Aku tini norok di bawah kutini jawa pam nih bagai apa hikai guri lagi nogo hamlai mani karena kita semua saya nanti. Belai na hambai sini social media activist jok no. Seng tini sini o duto dur hayaka ba nogo kami thangai kok firi tongo. Jara bujia je sini bubagra je Delhi hakotro thangai ekot je khlai phaimani o jaga Sukti kaisa khlai phaimani obonoti sini borro kubangma bujia tongo tei omahai kubangma bujia no juda kok sawi tongo oboni bagai seng tini o kami amsayo thangai sini bubagrani je ekot khlaimani obonoti seng kubangma borro no seng bujok laikha te kubangma borro bujok yasna question no khaika omo je omahai ni bagai se ja omo kunuya omahai ro bo sanai tongo hinga oborno seng tini je bongni confuse tongmano Obono seng borno tini bujogai seng thajo thani seng bujogai borno kabuka te borok bo belaino bujika belaino sajaka sini bubagra je sini tiprasa dofani bagai sini thwinyang ni bagai je khlai phaimane no borok belaino sajagai tini hambai reka sini bubagra no obono mo do constituency na andar te bot hai klai mo omo eknong simna condition andaro omo ongkha gujamura amsai Sarat Chowdhury BC Lukurangni tongkosong tongai lukurangni hoite kenor boba hai reaction man chini je boba gra ekor khaito man luku tongkosong lukurok obono belaino sajaka thwinango sini boba gra no borok tam hinai omo haike klangmani bagai je klangi thanga anke borok belai kheno sajagai hambai borikha borok tei boroni busaboti ni bobishot no borok naisigai belai kheno sakha hinai borok suno obono bongni answer